tardi, bon bini na nos konferensia di prensa awe 26 di mart di aña 2026. Tópiko di konferensia aki ta Riba Lugá. Orador ku nos tin awe tardi ta nos minister enkargá ku hustisia, señor Shelton Hato, nos minister enkargá ku desaroyo sosial, labor i bienestar, señora Charetti America, i hefe di servisio di atmishon, señora Shareska Nicolas. Bisando esaki, mi ta pasa palabra pa nos promé orador, ku ta señor Shelton Hato. Señor Hato? Danki, Corin. Un felis tardi na tur esnan ku ta sigui nos. Felis tardi tambe na tur aki presente i muy en espesial nos prensa aki na Kòrsou. Mi ke papia ku boso awe tokante di un realidat den nos pais. Mi ke papia ku boso di e Kòrsou ku nos tur ta stima. E Kòrsou maneta. Mi ke papia ku boso di e realidat riba e lugá ku nos kada un ta stima. Nos e realidat ta simpel. Nos ta un pais trahá dor di migrante, pa generashon largu. Hende a bini rònt mundu aki pa laborá, pa traha, pa konstruí, pa buska un futuro mas mihó. Kada un di boso, inkluso mi mes, tin un òf mas famia ku tin su rais den un otro pais. E ta parti di nos. El a kuminsá pa mi por bai bèk den tempu di sklabitut, ora ku afrikanonan a bini aki pa traha riba plantashon i a konosé un boost enorme na momento ku Shell a establesé su mes aki. Esei ta e bèrdat, esei ta parti di nos. Miles di hende ku ta bibando ya pa aña aki riba lugá, ku ta traha, ku ta aportá, pero ku no ta eksistí riba papel. Anto kiko ta pasa ora ku un hende ta invisibel? Bo ta den skuridat. Un ekonomia den skuridat. Trabou den skuridat. Hende den skuridat. Anto mi ke pa nos ta honesto. Esei no ta un problema di migrashon. Esei ta un problema di seguridat nashonal. Seguridat di nos pais. Pasobra ora hende ta den skuridat, ora nan no ta registrá, nan no ta paga prima sosial, bo no por kontrolá nan i nan por ser abusá i bo ta krea espasio pa kriminalidat, pero tambe trafikashon di hende. Esei no ta teoria. Nos a mir'é den nos region, den nos pais bisiña. Pais ku a warda muchu a paga e preis di inseguridat, pero tambe pèrdimentu di kontròl. Anto mi ke ta honesto ku boso. Si nos wak e diferente análisis asina, dor di instansia internashonal, manera IMF, UNHCR, IOM, un Krus Kòrá òf UNICEF, pero tambe esnan lokal, manera Ministerio di Hustisia, pero tambe esun di Finansa, nos mester realisá nos mes ku aki na Kòrsou tin miles di hende ku aktualmente ta biba den un skuridat, den un situashon no kontrolá. Anto, kiko esei ta nifiká presis? Un entrada pèrdí pa nos pais. Mas simpel. Entrada pèrdí. Prima sosial ku no ta wòrdu pagá. Ingreso di belasting ku nos ta pèrdè. E pèrdida pa nos pais ta kore den miónes pa aña. World Bank a hasi kalkulashon i a base di e kalkulashon aki, pa tiki un 60 mion dòler ta ser mandá anualmente pafó di pais dor di migrante. 60 mion dòler. Esei ta sèn ku nos por invertí den kuido, enseñansa, seguridat. Anto awor e kos ta interesante, òf mas interesante ainda. Asta instansianan internashonal manera IMF ta bisa nos, saka bo forsa laboral for di skuridat. Hasi bo sektor laboral informal mas chikí. Hasi bo base pa kobra belasting mas grandi. Pakiko pasobra nos aki na Kòrsou ta deal ku un ekonomia den kual tin hopi hende ku ta laborá di forma informal i ku relativamente tiki produkshon. I mientras tantu, bo no legalisá e populashon aki, e situashon ta keda manera e ta. Wak nos region. Di Colombia te Repúblika Dominikana. Di Chile te partinan di Karibe, manera por ehèmpel nos hermana isla Aruba. Tur e paisnan a komprondé ku bo no por hasi manera migrashon no ta eksistí. Loke bo por hasi ta regul'é. I nos, te dia di awe Kòrsou no konosé un maneho di migrashon. Nos ta un di e último paisnan pa tuma paso. pa kambia esaki di forma struktural. Ku e maneho aki nos ta verwagt di generá entrada pa nos pais. Si 7000 persona registrá, por mínimo 4,4 mion florin karibense ta drenta den kaha di gobièrnu. Si 15.000 persona registrá, e montante ta subi yega te na 9,6 mion florin karibense. Sèn den kaha di gobièrnu pa nos invertí bèk den nos pais, anto mesora. Pasobra nos poblashon a kambia. Nos a mir'é den sifranan, nos a mir'é den nos barionan, nos a mir'é bèk tambe den nos ekonomia. Nos poblashon ta krese no solamente den sifras, pero tambe den komposishon. Esaki ta e realidat. E pregunta kardinal no ta si nos a deal kuné, pero si nos a kontrolá esaki ku maneho òf si nos a laga e situashon aki sali for di man. Riba e lugá ta un trayekto di registrashon pero tambe legalisashon di indokumentadonan. Nos no por bira lomba komo gobièrnu di Kòrsou. Nos tin ku karga i tuma nos responsabilidat i ta kumpli ku e mandato ku entre otro Parlamento a dirigí su mes na nos. 15 di desèmber 2025 un moshon a pasa wall to wall den Parlamento di Kòrsou. Sòru pa tin un programa, un trayekto di legalisashon pa indokumentadonan. Esei tabata e mensahe di Parlamento di Kòrsou. Si nos no hasié, nos a skohe konsientemente pa ménos seguridat, ménos kòntròl, ménos entrada den kaha di gobièrnu, mas abusu i mas kriminalidat. Ku e eskoho ku nos a hasi aki, nos a skohe pa registrashon, mas entrada di belasting, stabilidat sosial, mas protekshon di hende i un sistema mas honesto i sin debe di miónes na entre otro CMC pa motibu di hende indokumentá. E mandato ku pueblo a duna nos ta pa drecha e kosnan ku no a bai muchu bon òf ku ta bayendo robes den nos pais. Esei nos nos a skohe p'e komo gobièrnu di Kòrsou i para p'e tambe. I komo Kòrsou nos ta kla p'e. P'esei tambe nos a bini ku riba e lugá. Paso nos ke pa nos kosnan ta bon reglá. Danki. Nos ta pasa palabra pa nos siguiente orador ku ta Minister di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar, señora Charetti America Francisca. Señora America. Danki Corin. Di parti di Ministerio di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar, SOA, nos tambe kier a duna boso un bon bini i felis atardi. Awe no ta solamente un konferensia di prensa, awe nos ta tumando posishon i fihando direkshon tokante e desafio di personanan indokumentá. Awe nos ta papia di hende, awe nos ta papia di famia, di dignidat i di e tipo di pais ku nos ke biba den. Riba e lugá no ta solamente toka aspektonan hurídiko. E trayekto aki ta mishi ku e realidat soshal i labor di nos pais. Manera nos a bisa kaba, tin hopi hende na Kòrsou ku ta biba i traha den skuridat, sin protekshon, sin seguridat i hopi bia víktima di eksplotashon laboral. Komo minister pero tambe komo hende esaki ta inakseptabel pa mi. P'esei mi ta sumamente orguyoso di mi kolega señor Hato i e Ministerio di Hustisia ku e move bold aki. Riba e lugá ta un paso importante pa regulá e situashon aki. Pero pa SOA, nos trabou no ta kaba ku registrashon, nos trabou ta kuminsá akinan. Nos meta ta kla, krea un klima laboral hustu, sigur i bon reglá, kaminda tur hende sa unda nan ta pará. Ora un persona drenta den sistema formal, e ta laga vulnerabilidat, e ta haña protekshon i ta bira parti di desaroyo di nos pais. Mi kier ta hopi kla riba un punto, Kòrsou no ta lugá pa eksplotashon laboral. Ningun hende mester benefisiá di vulnerabilidat di otro. E trayekto aki ta duna nos e instrumentonan pa identifiká, regulá i protehá. Un otro parti importante ta e oportunidatnan ku e proseso aki ta krea. Hopi di e personanan aki ya ta trahando, ya ta aportando kaba na nos ekonomia. Awor nos ta duna e oportunidat pa traha legal, habri nan propio negoshi, pidi pèrmit na SOA i krese sin miedu. Na mes momento, nos ta fortalesé nos sistema sosial, nos ta oumentá kontribushon na nos fondonan i nos ta yuda solushoná desafionan manera AOV. Pero tambe tin un otro realidat importante. Kòrsou ta enfrentá e desafio di vergrijzing, un poblashon ku ta bira kada dia mas bieu i ménos hende ta haña yu. Ora nos integrá mas hende den e sistema, nos ta fortalesé e balansa, nos ta amplia e base laboral i nos ta invertí den futuro di nos pais. I hopi importante, mas hende ta aportá na nos fondo di penshun. Mi a hiba kòmbersashonnan ku SVB kaba ku ta kai bou di mi responsabilidat pa nos kuantifiká e kontribushon aki. Un otro un balor grandi di e trayekto aki ta e datonan ku nos ta haña. Sifra ta hopi importante pa kualke maneho. E lo mustra nos ken ta traha, den kua sektor i bou di ki sirkunstansia. E informashon aki ta esensial pa maneho laboral sostenibel, maneho di migrashon realístiko i desishonnan ku ta basá riba realidat. Riba e lugá no ta solamente un trayekto hurídiko, e ta un trayekto di transformashon soshal. Dor di saka hende for di skuridat, nos ta krea mas òrdu, mas dignidat i mas oportunidat igual. Esaki ta pidi kolaborashon di tur hende, di gobièrnu, di empleadonan i komunidat. Mi kier sera ku esaki, Nos no ta simplemente registrando hende, nos ta definí ki tipo di pais nos kier ta. Ki tipo di pais nos ke ta? Un pais kaminda hende ta invisibel òf un pais kaminda dignidat di tur hende ta sentral? Ta pasa palabra pa Corina. Danki Minister. Nos ta sigui pa nos siguiente orador ku ta señora Sareska Nicolaas, hefe di Servisio di Atmishon. Señora Nicolaas. Danki Corrie. Bon tardi tur hende presente y esnan cu ta sigui nos. Ami lo bay mas bien riba e parti practico di e proyecto. E prome slide ta ken ta bini na remarke pa registra pa e trayecto. Hopi importante ta ki dia bo ta ta na Corsou. Bo mester ta na Corsou prome cu diestres di november, dus tot en met dertien november pa bo por aplica pa e trayecto aki. Esaki bo por demostra di diferente manera, of bo tin bo ticket bieu of e paspoort cu e stempel di imigracion. Banda di esey bo por tin un recibo di un entidad financiero local cu bo a usa. Bijvoorbeeld, por ehempel, bo a manda sèn pa bo famia, dus bo tin un resibu di esei. Banda di esei, nos por usa tambe un deklarashon di un trusted partner. E trusted partnersnan lo wòrdu den un tempu mas despues publiká. Next. Banda di esei, ken ta bini mas pa e remarke pa e trayekto? En prinsipio tur hende indokumentá na Kòrsou. Bo por a drenta di un manera legal, gewoon via airport, òf bo por a drenta di un manera iregular. Esei dus ku boto òf ku lancha. Banda di esei e trayekto aki tambe e personanan ku tin un verwijderingsbeschikking, ku ta un desishon di ekspulshon òf deportashon, e personanan ei tambe ta bini na remarke pa e trayekto di legalisashon aki. Personanan ku no ta bini na remarke pa e trayekto ta si bo tin un antesedente legal. Esei ke men di ku bo no por mustra via di un deklarashon di buena kondukta ku bo ta bo no ta bo no a bini den kontakto ku hustisia. Banda di esei nos lo screen tur petishon tambe, lokal plus internashonal, den strecha koperashon ku nos partnernan lokal i internashonal. Pa e trayekto aki nos a enfoká nos mes riba tres meta, ku ta e meta di trabou, e meta di negoshi propio i e meta di unifikashon familiar. E tres metanan aki ta e metanan ku kasi 90% di nos petishonnan ta bai na dje. Pa e meta di trabou i unifikashon familiar bo por paga i haña te ku trinta te ku tres aña, sorry. Verschil grandi. Anto pa negoshi propio un aña. E motibu dje esei lo mi bin bek riba dje. Si bo wak e proseso di registrashon e tin eigenlijk sinku stap. E promé stap ta e stap di komunikashon. E stap ei eigenlijk ta lokual nos a ranka sali awe ku e rueda di prensa aki i ku den e simannan ku ta bini nos lo lansa nos kampaña di komunikashon kaminda den kuater idioma, ingles, hulandes, papiamentu i spañó, nos lo komuniká ku nos grupo di enfoke pa tur hende sa kiko nan mester tin, unda nan mester bai i kiko nan mester hasi eksaktamente. Tur hende mester kuminsá kopilá nan dokumentonan. Bo mester pensa den bo akta di nasimentu, bo buena kondukta, etsetera, etsetera. Per ein mei nos lo kuminsá ku e registrashon. Esaki e unda lo registrá lo wòrdu despues komuniká. Esaki lo pasa digital i e periodo di registrashon lo ta tres luna. E men ta bisa e ta hopi importante pa tur hende kuminsá kopilá nan dokumentonan for dje wòki i no wòrda ein mei pas pa kuminsá. E petishonnan tur lo wòrdu prosesá den maksimal seis luna i despues si bo petishon wòrdu aprobá bo por bin tuma bo pèrmit i bai skrijf in na Kranj. E dokumentonan nesesario, siguiente slide, ta hopi importante. Bo tin ku hasi bo pago promé pa ku e tarifanan ku bo mester paga pa e servisio. Ta hopi importante ora bo ta hasi bo pago di bo tarifa, bo pone den referensia e nòmber di e persona ku ta hasi petishon. Ke men di si ta persona X ta hasi petishon, abo ku ta paga bo no mester pone bo nòmber, pero e nòmber di e persona ku ta hasiendo e petishon ya asina por match e pago i e petishon. Banda di esei bo mester di un pasport, e mester ta bálido, pero si bo ta den un proseso di renobá bo pasport, bo por entregá e petishon ku bo pasport kaduká i e komprobante ku bo ta bezig ta renobando bo pasport. Si bo permit wòrdu otorgá na kabamentu ku bo bin tuma e stèmpel den e pasport si e pasport mester ta bálido. Banda di esei bo mester di e akta di nasimentu, esei no por ta mas bieu ku un aña i e mester ta apostillá òf legalisá, anto esaki naturalmente ta dependé for di kua pais e ta bini. Banda di esei e tur persona riba diesocho aña mester demostrá via di un deklarashon di bon kondukta ku nan ta tin un bon kondukta den pasado. Esaki no por ta mas ku tres luna bieu. Si bo permit wòrdu, si bo petishon wòrdu aprobá, bo tin ku bai sera un seguro médiko, anto pa bo bin tuma bo permit serka nos. I dependé di diferen, dependé di e meta, por tin kosnan adishonal ku bo tin ku demostrá ora bo ta hasiendo bo petishon. Den e siguiente slide di trabou nos a pone nan atrobe riba un rei kiko tur bo mester. Dus pa e meta di trabou atrobe pago, pasport, akta di nasementu, deklarashon di bon kondukta, e prueba di seguro, anto bo tin ku entregá bo krip partikular. No ta nesesario pa bo ta legal pa bo pidi un krip. Pa hasi e petishon ku meta trabou bo mester bai pidi bo krip promé na Belastingdienst i naturalmente entregá òf bo kontrakt òf deklarashon di empleo, werkgeversverklaring, kaminda bo por prueba ku bo ta trahando. E deklarashon di empleo e persona lo por download for di e wèpsait ku nos lo bai usa pa hasi e petishonnan. Pa ku meta negoshi, atrobe nos ta kuminsá ku tur e kosnan ku mi a nombra promé, ku ta pago, pasport, akta di nasimentu, buena kondukta. Anto banda di esei bo mester di e krep partikular. E krep di empresario bo por pidiele i bo mester dje ora bo ta bin verlèng bo bo vergunning. Pa ku negoshi propio, mi nem a bisa den un slide promé, pa ku negoshi propio sí bo por pidiele solamente pa un aña den e eerste aanvraag aki. Pasobra eigenlijk nos ta duna bo e, òf minister ta duna bo e permit. Solamente ku e lokual nos ta yama formulario verklaring van ondernemersvoornemen. Esei ta un formulario tambe ku nan por download despues for di e down e website kaminda e persona ta deklará ku e tin intenshon di bai habri un negoshi. Ku e permit ku e ta haña di minister e tin un aña pa kana tur su kaminda pa en bèrdat habri e negoshi, e tin ku bai KVK, e tin ku bai Ontvanger e ora pa e pidi su krep di empresario i despues pa e bai meo pa e pidi su permit pa establesé su su negoshi. Despues di e aña ei ke bin pidi pa e verlenging i e por demostrá ke tin tur kos, e ora ei sí e lo por bolbe pidi e permit pa e tres aña. Pero den e ronda aki di e proyekto aki ta pa un aña so e por pidi el. Tot slot nos tin e meta tres ku ta e unifikashon i formashon familiar, kaminda lokual ta bini aserka ta ku si ta kasá bo ta, bo mester demostrá bo akta matrimonial i si ta un yu bo ta, bo tin ku demostrá ku bo tin e hende ku ta hasi e petishon pa bo ta e hende ku tin mag di hasi petishon pa bo, lokual Na hulandes bo ta yama wettelijk vertegenwoordiger. Dus pa e menor di edat, banda di echo ku e menor di edat tin ku demostrá su akta di nasimentu, e tin ku demostrá tambe ku e tin mag, ku in ieder geval tur dos mayor ta oké pa e yu ta aki. Tin bia bo ta haña un situashon kaminda e mama ta bin ku e yu, anto e tata mes ta den eksterior. Dus den e kaso aki e tata ku ta keda atras tin ku bisa ku ta ok pa e mama verhuis ku e yu bini Kòrsou. Di mes na e permit di estadia aki tin un sèn, un montante mará na dje ku tin ku wòrdu pagá. Esei ta e tarifa di servisio i retribushon. E ta entre 635 ku 655 florin. Anto esei ta dependé di e meta ku bo ta deseá. Si bo permit wòrdu otorgá, bo tin ku bai paga bo depósito tambe, e waarborgsom, anto esei tambe ta dependé for di kua pais bo ta bini. Next. Na e next slide aki nos ta wak un representashon di e ruta ku e persona ku ta entregá e pèrmit tin ku kana. E promé stap ta kompilá tur e dokumento nesesarionan. Pa den e di dos stap e hasi e petishon online. Eenmaal e hasi petishon online serka nos, e ta haña un koprobante ku el a hasi e petishon serka nos, lokual den boki pueblo ta wòrdu yamá kopie kliènt, i pa despues e haña un desishon riba su petishon. E desishon por ta ku oké, e desishon por ta un rechaso tambe. Si ta un rechaso, e persona semper por hasi opheshon. Pero si e wòrdu aprobá, e ora e por bai sera su seguro médiko, e por bai paga su depósito, traha un afsprak na toelatingsorganisatie pa e bin pidi haña su permit di estadia, skrijf in na kranshi, anto den kuadro di meta di trabou, e último stap ta pa e doño di trabou kuminsá hasi e trámite serka koleganan di SHW pa e haña su permit di trabou, lokual ta toewerstellingsvergunning na hulandes. Siguiente slide. Den kaso di e negoshi propio, eigenlijk e ta kuminsá kana mesun kos. Despues ku bo inskribí na Kranshi, e ora ei e persona ku meta negoshi propio por bai inskribí su mes na Kamer van Koophandel. Ora e inskribí su mes na Kamer van Koophandel, e por bai Belastingdienst. E no ta riba e slide, pero ta loke tin ku hasi. Bai Belastingdienst anto pidi su krep di negoshi, anto e ora ku e dos kosnan e por bai pidi su su permit di establecimiento ku ta e vestigingsvergunning di su negoshi ya pa ora despues di e un aña e por bin verleng su permit na toelatingsorganisatie. E di tres meta, ultimo meta ta e unifikashon i formashon familiar. Esaki ta un tiki mas kòrtiku, kaminda e hende tin ku kopilá su dokumento, hasi su aanvraag. Despues e ta haña kopi kliente di nos, e desishon, e ta bai sòru pa su seguro médiko i paga depósito. Tuma su pèrmit i bai inskribí su mes na Kranshi. Pa ku e trayekto aki, minister a pone hopi enfoke riba mucha. Petishon di menor di edat ku ta mucha te ku 18 aña lo risibí un atenshon speshal. Ta hopi importante pa den e temporada ku ta bini aki pa tur hende kuminsá kopilá nan dokumentonan lokual nan mester pasobra e registrashon mene mi a bisa kaba ta tres luna. Nos a trata di hasi e trayekto aki mas hulandes laagdrempelig dus mas fásil posibel. Anto ta p'esei nos lo trata di lo trata no lo komuniká den kuater lenga e wèpsait ku ta bini despues ta den kuater lenga i hende por hasi su petishon tambe den kuater lenga. Usa usamentu di un hende pa yuda bo lokual nos ta yama intermediario no ta nesesario. Naturalmente semper ta na un persona pa e disidí ku e ta usa un intermediario si òf no, pero e sistema ta asina hinká den otro ku kada hende por hasi nan petishon nan mes. Banda di esei lo tin instansia pa duna asistensia gratis. Esaki tambe lo wòrdu publiká despues. E registrashon lo ta online, dus no mester bin servisio di atmishon pa hasi registro. Nos manera a bin dilanti, gobièrnu lo traha den e trayekto aki ku diferente partner di konfiansa. Algun di nan ta bijvoorbeeld un IOM, un PADF, Salú pa Tur, diferente konsuladonan i naturalmente instansia gubernamental tambe. Sí, e trayekto mene mi a bisa registrashon ta tres luna, e persona despues gobièrnu tin seis luna pa disidí, anto eri nos ta spera di formalisá i kaba e trayekto aki di un manera nèchi. Pa kualke informashon nos tin un Facebook página i un Instagram página riba e lugá kaminda den e den e temporada ku ta bini aki tot 1 mei nos lo komuniká ku tur hende. Danki pa boso atenshon. Danki señora. Nos ta ban pasa over pa e parti di pregunta. Mi ta pidi tur hendenan di prensa ku tei pa por fabor hala mas serka di e mikrofono na momento ku bo ta hasi pregunta. Tambe mi kier a bisa den e prome seshon nos ta hasi dos pregunta, anto den di dos seshon nos ta hasi un pregunta. Por fabor tene e pregunta na e topiko. Anto tambe pa e parti di pregunta nos ministernan ta wòrdu asistí pa Ranaika Corrales, direktor interino di sektor di labor, i señora Saran Enderson, hefe di gabinete di minister di hustisia. Pa e parti di pregunta nan ta duna sosten na ministernan. Nos ta bai kuminsá ku e promé pregunta. Señora Trinidad. Sí, bon tardi. Mi pregunta ta na Minister Hato. Ora mi mira ku ta gobièrnu òf Ministerio di Hustisia ta traha ku diferente organisashon, mi ta komprondé ku nan ta traha ku personanan indokumentá. Bosan tin un bista kuantu na e momentunan aki ongeveer persona indokumentá tin na Kòrsou? No, lastimamente Gobierno di Kòrsou no tin un bista, Gobierno di Kòrsou nunka no a hasi tampoko un investigashon, p'esei mes un di e metanan di e trayekto aki ta pa bo por saka afó kuantu hende tin indokumentá aki den den nos pais, p'esei e e punto di registrashon, e di dos ta pa bo por saka afó tambe ki tipo di hendenan ta, por ehèmpel si ta dentista nos tin aki na na Kòrsou, nos tin mèslá, pues ki tipo di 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 persona nos tin aki i naturalmente e e e otro meta ta pa bo por legalisá nan i saka nan e ora e manera nos a indiká for di e skuridat ku nan ta den. Solamente un bia e pèrmit ta, dus ku nan bin registrá ta kla, nan no mester sigui bini. Sí, sí, sigur ku sí. Naturalmente ora bo hasi petishon ta keda na e persona ku e ta skohe ku e ta skohe pa e por haña un pèrmit di un aña òf ku e ta skohe pa e por haña un pèrmit di dos òf tres aña. Nos a kambia e maneho resientemente ku lo drenta na vigor promé di aprel aki den kual tur persona ku ta deseá di hasi un petishon pa risibí un pèrmit di estadia por hasi esaki te na un máksimo di tres aña. Esei ta ku esepshon sí di esnan ku ta hasi petishon pa motibu di ku nan ta empresario. Pues esei si ta titu máksimo mará na na dje di un aña pa e promé petishon di pèrmit dikon dor ku mester kana e trayekto pa nan por haña nan cribnummer i tambe e trayekto pa nan por haña e pèrmit pa establesé e e kompania. Señora Leito. Sí, bon tardi. Mi pregunta ta pa minister mes. Pa minister Hato. Minister, mi pregunta ta pa claridad. Kico ta pasa despues di e terminonan? Pasobra, por ehempel, pa trabou nan paña sea un pa tres aña, negoshi propio un aña, anto unificacion familiar un pa tres aña. Despues cu e periodonan aki pasa, kico ta pasa cu hende? Dicon mi pregunta? Pasobra mi a mira un rapport di 2014 yama Regionale Migratie en Integratie op Curaçao. Den esaki ta indiká ku pa loke ta trata e parti di trabou, hopi bia ta keda tòg e nesesidat na arbeidskrachten pasobra despues ku nan papia riba Brooks Tower awor aki, despues ku nan término kaba nan ta bin beland tòg den ilegalidat. Dus kiko ta pasa? Mi pregunta, kiko ta pasa despues di e periodo ei? Ki ta pasa despues ku e persona hasi un petishon i el a haña un permit di un aña, na momento ku e un aña ta den yega, e por bolbe apliká atrobe pa e por haña e verlenging aki. Bo tin hendenan ku ta depende e motibu, bo ta skohe pa por ehèmpel familiar òf bo ta skohe pa empresario, tin hende ku aktualmente ta den skuridat pa motibunan ku anteriormente nan a skohe pa trabou pero pa un òf otro motibu, por ehèmpel no ta trahando mas e trabou ku nan tabata eherse, Konforme e rapòrt ei, anterior esei ta nifiká ku awor aki nan por skohe pa bira un negoshante, lanta nan propio kompania, na hulandes nos yama e ZZP'er, i asina ei sigui su bida hañando e pèrmit ku e meta di ta un negoshante. Dus no ku ta e pèrmit ta dus ban bisa onbepaald. No, no, no. E e permit no ta onbepaald. Awor aki ta asina ku bo por skohe di un aña te ku tres aña ku esepshon di esun ku ta un negoshante. Kada hende tin e responsabilidat naturalmente pa na na momento ku su periodo ta den yega pa e por bolbe hasi e petishon i asina e haña e permit pa bo por bini na remarke pa un permit indefiní ta ku bo mester ta bibando dies aña largu onafgebroken na na Kòrsou pa bo por haña e pèrmit indefiní aki. Esei esei ta un di e formanan. Tin otro forma, por ehèmpel si bo ta invershonista, bo ke bin invertí einanan tambe tin posibilidat pa bo por risibí un pèrmit indefiní si bo invertí mas ku un punto sinku mion. Nos Den siguiente den si. Waarborgsom, ma mira ku esaki ta varia tambe depende di kua pais. A base di kiko esaki ta varia? Si ta algu ku ta ankrá den lei, nos tin un lei, un LBHAM ku ta atendé e asuntu di waarborgsom, anto ta den e lei ei eigenlijk ta tin e parti kaminda ku ta parti e kategorianan den e nashonalidatnan. Futuro ta mustra si ku nos ta bai kambia e parti di e lei aki tambe. Meskos ku nos ta kanando trayekto pa por kambia e ordenansa di toelating en uitzetting, e LBHAM, Waarborgsom aki tambe ta parti di e trayekto di modernisá e leinan di toelating en uitzetting. Danki. Señor Rodriguez tin pregunta? Ok. Señor Surbalan. Bon tardi, bon tardi minister ku tur hende presente. E desishon despues ku bo a apliká, entrega dokumento, paga bo waarborgsom, e desishon positivo ku bo por bini a remarke pa permit ta a base di kiko? Mi a komprende un parti ku bo no mag di tin nada penal riba bo nòmber, pero kiko mas tin ku deliberá ariba e ora ei? Bo, esei ta pasá. Esei ta, mi sa por ta pa señor di Adkishon tambe, pero ya, mi no sa eigenlijk pa ken tin bai, pero Sí, e desishon ta basá riba e dokumentonan ku bo entregá, basá riba esei e ora ta hasi un prosesamentu di bo petishon i basá riba esei e ora bo ta haña un kontesta ku ta sea positivo òf negativo. Nos a bisa fei adelantá si bo tin antesedente penal, bo no ta bini na remarke. Esei ta pasa tambe den e proseso normal ku nos tin awor aki tambe ku e maneho aktual ku nos tin. Dus ora e parti penal so ta ta desisivo e ora adishonalmente ku si bo tin bo papelnan tur en orde nechi reglá. Dus bo bo. Geboorteakte etcetera etcetera. Ku paspoort. Naturalmente si. Dus bo tin bo tin ku kumpli ku tur e eksigensianan ku ya a wòrdu menshoná. Si bo no kumpli ku un un di nan lamentablemente bo ta haña e espasio di sali libremente for di pais. Si no bo ta wòrdu deportá. Minister America, un pregunta tòg mi tin riba e trayekto sosial paso e Por ehempel manera un gastu, ya, di ki salubridat tambe, pero un gastu di seguro di salubridat, e ta tòg e e bo ta sintié den bo saku. Dus ora ei, mi no sa si tin un trayekto den e parti ei, sosial, salubridat, e e nan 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 por haña manera por ehempel un suma prefinansiá for di SOW, dus un un vergoeding pa e parti di salú, su seguro. Mi por bin bei na e palabra awor aki. No, nos no a pensa riba esei, pero loke si nos, un subsidi? No, nos no a pensa riba e parti ei. Naturalmente nos ta duna subsidi si na personanan den nesesidat, pero lokual ku nos ta trahando riba dje, mi ta papiando ku SVB, pa e personanan aki por wòrdu segurá via di SVB. E trayekto ta kanando, anto ora ta zover boso lo sa di esaki tambe. Mi kier a bisa un korekshon. Nòmber korekto di señora di direktor interino di sektor di labor SOAW ta señora Rinaica Carolus. Esei ta e nòmber korekto. Siguiente persona, Scharbaai. Sí, bon tardi. Kuantu petishon a drenta kaba for e momento ku anunsiá e kampaña aki. Son ka drenta ainda dikon pasobra ainda e e portal no ta habrí pa hasi petishon. Promé di mei nos a habri e portal pa asina e por kuminsá hasi entrega di petishon. Nos a kuminsá fo'i adelantá si ku komuniká dikon pasobra ta importante pa e hendenan tin e informashon nesesario pa asina nan por prepará pa na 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 momento ku habri e portal dia un di mei binti 26 Mesora e ora nan ta prepará pa por hasi e petishonnan kompleto. Naturalmente, mas lié bo bo hasi bo bo petishon kuminsando for di unu di mei, mas lié bo ta haña un kontesta tambe. Kon minister ke nos tin ku mira ta pa e sèna ku keda Kòrsou? Kon minister ta mira e parti aki? Kon nan tin ku hasié? So ora ki mayoria di nan ta haña sèn kèsh. Kon. Nos por mira e parti aki ku e hende Mi kere. ta mi ta kere bo ta referí na e pago ku tin ku wòrdu hasi, esei nan por pasa libremente na banko Sí. anterior ei pa por depositá esaki i i i ku e komprobante ei hasi e petishon. Tin un kuenta básiko tambe na banko òf? Ku nan ta un kuenta básiko? So dat bai SVB un kuenta básiko na banko. Bon, kada persona ta liber pa na momento ku naturalmente e e risibí su pèrmit di estadia, si e ta haña ta nesesario pa e tin un kuenta di bo banko, e por aserká banko e ora pa pasa esei. Gabinete Pisas dos nos a traha riba un lei kaminda ku a sòru ku tur hende tin derechi riba un kuenta di banko básiko. Nos ta bai pa e siguiente seshon. Señora Trinidad. Sí, no sa mi kere ta bai den dos, señora Charetti of Minister Hato. Kon sigur ta ku ora ku bo mester legalisá e personanan aki ku nan bai traha, ku nan ta keda den un, ora nan bira legal, ku nan ta keda legal tambe den, bira legal den e trabou ku nan ta ehersé, si por ehèmpel nan ta traha pa un persona, anto ku en bèrdat nan ta bai drag premi na SVB keseinan. Kon sigur i kon por kontrolá ku en bèrdat e personanan aki ta bai kontribuí na kaha di gobièrnu? Bon, ta p'esei ora bo sali for di e skuridat aki, bo ta wòrdu registrá. Alabes tambe nos tur tin un cribnummer Kaminda ku einanan bo ta bo tin un bista mesora e ora i kua ta e kantidat di hende ku a bini aserka ku ta trahando, pues e ora i ta keda na esnan ku tin ku supervisá i sòru pa kòntròl pa por aktua. Bon di e maneho aki tambe ta ku ta bai invertí den inspekshon di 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 asuntunan di labor, ta bai invertí tambe den e departamentunan di kòntròl Pa asina bo por fortifiká nan aun mas pa e kòntròlnan por ta muchu mas muchu mas mihó ku anterior. Mi ta pensa. Rowles kier a reakshoná riba e pregunta? Sí. Na momento ku nan wòrdu registrá i ku nan haña nan pèrmit, ora ku nan tin ku bai verlèng esaki, e ora nan tin ku presentá un pèrmit di trabou. I na momento ku nan hasi petishon, e doño di trabou hasi un petishon pa un pèrmit di trabou, esei ta na e momento ku nos por kontrolá. Nos por kontrolá e kontrakt, nos ta sòru pa tur kos ta na òrdu, anto esei ta e momento ku nos por kontrolá si e doño di trabou ta traha af bèrdat si òf no. Señora Leito. Sí, pa loke ta trata lokual ku a menshoná pa muchanan te ku diesocho aña ta bai tin un trayekto spesial ku esaki ta enserá. Anto pa loke ta trata mucha sí, esnan ku ta ilegal tin sierto informashon pasobra esakinan muchanan aki sí ta supos ta na skol. Dus di muchanan sí tin mas o ménos kuantu tin ilegal na Kòrsou òf mas bisa indokumentá. Sí, p'esei mi ta pasa palabra ora pa señora Anderson ku por dabo mas detaye. Bon tardi minister, danki p'e pasa di palabra, anto danki p'e pregunta tambe. Si, nos tin informashon pa lokual ku ta e muchanan ku ta bayendo skol, nan ta alrededor di mas o menos un 1900, fo'i mi kabes, 1900, si. I di kua mayoria ta bayendo skol di fundeshi, pues mas ku mil, 1200, atrobe e sifranan Eksakto mi tin ku debe bo, pero mas o menos 1200 ta bayendo skol di fundeshi. Anto bèrdat e maneho, un dje enfokenan ku gobièrnu a a duna e mandato na e wèrkgroep ta pa bini ku un maneho spesífiko riba mucha. Kiko esei ta nifiká den e trayekto aki? Esei ta nifiká unu ku petishonnan pa menor di edat òf ku ta enserá un menor di edat tin prioridat, esei ta unu. Dos, den e trayekto regular bo ta mira ku mucha ta sigui mayor. Pues si e mayor no haña un pèrmit, e yu lógikamente tampoko no ta haña e pèrmit. Den e trayekto aki e dos kosnan ei por ta separá di otro. Ta nifiká ku si por ehèmpel bo tin un mama ku un yu, anto e mama por ehèmpel tin antesedente penal i pues konforme e e eksigensianan di e maneho aki e lo no bin na remarke, Pa un pèrmit di estadia e yu sí posiblemente por. Lógikamente tin ku regla e parti di voogdij tur eseinan, pero por mira e yu ku e mayor separá for di otro. E di dos punto hopi importante ta ku e yu mientrastantu ku e petishon ta den proseso ta haña un, ya na hulandes bo ta bisa un beschermde status. Ta nifiká ku e yu ta wòrdu registrá kaba di forma ku si e tin ku haña su diploma òf e tin ku bai dòkter e por haña e kuido ei pasobra al final ta muchanan ta i nan no por bira víktima di na mi bisa kosnan robes ku a bai òf kosnan ku a bai robes a konsekuensia di por ta un mayor ku por ta a hasi algu ku no ta kuadra ku reglanan di pais. Bram, un pregunta? Sí. Dus mi a komprendé ku e pa señora, ki nomber? Pa señora Nicolas. Sí. Dus mi a komprendé ku e periodo di registrashon ta tres luna. Oké, dus mi a apliká, mi a wara tres luna, anto e ta bai kana e proseso di desishon, anto mi a komprendé ku gobièrnu tin seis luna pa tuma un desishon. Ki ta sosodé ora gobièrnu surpasá e seis luna aki? No, nos ta gaat. Minister. Maar nos ta gaat ervan uit ku nos ta hala den seis luna. Ja, pero procesonan burocratico den gobierno semper ta tin su dificultad. Por tanto pa minister, si. No, mi disculpa señora. Si, dus ki ta pasa minister? E decision a dura seis luna cu un dia. Si, pa motibu di, no, no, nos a wak pasado, nos a wak basá riba experiencianan di pasado, Nos a tuma e desishon ku en bes di dos luna òf kuater luna, nos a hasiel e seis luna. Ku e ta basta ruimu pa bo por tuma un desishon. Awor, bo ta sinta hasi ku un realidat, esei tambe ta eksperensia di pasado, ku nos tin e lunanan pa bo por registrá i hasi e petishon, pero pa un òf otro motibu ta warda kisas te na e último dia òf na e dos dianan último pa por hasi e e petishon i registrashon. Konsekuentemente bo ta haña bo ku un bunch basta grandi ku kisas e ora di e seis lunanan ei bo no bo no por akapará. E ora ei nos lo bini bek via di un rueda di prensa of ku kualke otro kanalnan pa por informá e ora ei ku mirando e realidat aki ku e ta bai tuma aun mas tantu tempu. Pero nos ta spera ku tur hende for di adelantá kaba mirando ku awe nos a kuminsá duna e informashonnan nesesario ku tur hende ta hasi nan aplikashonnan for di adelantá i no tin ku warda te na e último momento. Mi por un pregunta mas? Ban bisa por ehèmpel mi tin ku haña mi dokumentonan via embahada, anto embahada dura tres luna. Keme mi periodo di registrashon no t'ei mas. Dus mi a pasa periodo di registrashon. Kon e tin un tin un ta tene kuenta ku esei? No, no ta tene kuenta ku esei. Lokual si a tene kuenta kuné, anto esei bo ta mira el bèk den e maneho tambe ta si por ehèmpel bo pasport a kaduká, Bo por hasi e registrashon i petishon ku e pasport kaduká aki tanten bo ta bezig ku bo konsulado pa bo por haña e dokumento aki. Eksperensia ta mustra for di awor aki ku e otro dokumentonan importante ku bo tin mester bo por haña nan den e periodo den e periodo aki. Señor Scarbay. Si tin un diferencia cu bo drenta cu lancha of via airport, como boso ta distingui esaki? Pasobra bo kere cu lancha ta ilegal. Pa cu e trayecto di riba e lugar nos no ta haci distincion entre esakinan. Pa cu e trayecto aki. E punto ta si despues di e trayecto di riba e lugar aki, naturalmente cu e inversion cu wordo haci den den arbeidsinspectie, den Imigrashon, nos ta bira aun mas fuerte pa ku supervishon, pa ku kòntròl, konsekuentemente na momentu ku nos haña un hende ku ta indokumentá riba nos pais, mesora nos ta bai over na deportá esaki. Ultimo pregunta, señor Srebalan. Mi ke sa tòg kon ta bai, bon ya, minister a menshoná por ehèmpel 10,000 persona registrá òf bira legal, esaki ta tantu sèn den kaha di gobièrnu. Bosan ta bai òf gobièrnu ta bai evaluá E proceso aki pa wak unda por pas an acaso menos persona registra anto no ta bini of gobierno ta produci e 4.4 miyon na entrada publico? En berdad asina cu ta bay tin momentonan di evaluacion. Si esey ta bo pregunta si. Ta bay tin momentonan di evaluacion si ta necesario caminda bo tin cu usa tweak nos lo haci esaki si sigur. Teniendo kuenta ku por ehèmpel realidatnan geopolítiko. Un ehèmpel, si un persona tin un pasport kaduká anto na e estado ei ta spera ku no tin un guera, anto eri naturalmente ta algu ku bo tin ku tweak na e maneho pa bo por tene kuenta ku e realidat ei. Señora Henderson kere reakshoná riba e parti aki? Sí, danki pa e pase di palabra. Eigenlijk riba e pregunta ku bo a hasi anterior, señor Sulvaran, ku ta e parti ku si por ehèmpel e papelnan no keda kla na tempu, tene kuenta ku den e proseso pa nos a yega na e maneho nos a papia ku diferente stakeholder, anto un di nan ta e kuerpo konsulario ku nos a papia na vários okashon kuné, pues nan ta na altura ku e maneho aki ta bini, nan ta na altura tambe di detayesnan di e maneho, pues nan ta kla pa akapará e fluho di petishonnan ku ta bini, esei ta unu. Dos, no ta por nada gobièrnu a disidí di bin ku e rueda di prensa awe, di forma ku hende tin tempu pa promé ku promé di mei nan kuminsá ku nan petishon si nan falta dokumento, pues nan tin for di awe pa nan kuminsá pidi i e periodo di registrashon ta dura tres luna, pues básikamente nan tin un bisa un kuater luna i mei pa nan por yega na nan papeleo. I manera bo a bisa ora ti kaba, nos a papia na vários okashon ku e kuerpo konsulario, pues si akaso einan tin un problema semper por pidi e kònsel ayori pa traha un karta ku ta bisa hey e proseso, e petishon ta así, pero e ta den proseso i e tim lo tene kuenta ku esaki. Danki. Promé ku nos sera e konferensha di prensa, Mi kier a pasa palabra pa Minister Charetti America pa su ultimo palabranan. Mi kier a gradisí miembronan di prensa pa ta presente awe tardi pa skucha skucha nos riba e proyekto di riba e lugá. Anto hasi un apelashon tambe na tur e personanan pa nan por kuminsá registrá. Danki Minister. Minister Hato. Sí, danki Corin. Mi kier hasi un apelashon fuerte pa sigui e kanalnan di gobièrnu, pero tambe e medianan sosial di gobièrnu, prensa ku bo por konfia, prensa konfiabel. i no bai tuma informashon seka seka personanan ku no ta esnan e outoridatnan kompetente òf e prensa ku ta duna bo e informashon verídiko. Dikon? Pasobra ya kaba nos a kuminsá tuma nota di diferente fake news tokante di e trayekto aki, siendo ku ta awe ta e promé bia ku nos a sali ofishalmente komo gobièrnu i duna e informashonnan korekto i e trayekto i tambe e eksigensianan pa asina i bo por sòru ku ora ku bo hasi un petishon bo por hasi el'e korektamente. Banda dje esei tambe mi ta konsehá tur persona mirando ku nos a invertí komo gobièrnu pa nos a hasi e maneho aki hopi plat, pues nos tin kuater idioma via di e website entre otro ku bo por hasi bo petishon. E ta algu basta simpel, pues en prinsipio bo no tin mester di un intermediario, si dado kaso bo tin mester di yudansa akudí na e un dje NGO's-nan ku ta habrí pa asina por yuda bo bo persona ku e petishon aki. Verder mi ke yama danki for di awor e ke kaba na prensa pa yuda nos i mi sa tambe ku prensa lo bai karga ku nos e próksimo lunanan aki pa asina nos por sòru di duna informashon pa e por yega na esnan ku e tin ku yega. Danki i felis dia. Danki Minister, danki na prensa, danki na abo ku a sigui nos, danki na e ministernan i nan kolaboradornan pa preparashon di e trayekto aki. Danki pa sigui nos, kòrda sigui e kanalnan ofishal di gobièrnu ku ta www.gobierno.cw, Instagram, Facebook i YouTube òf 5640440 i pa e trayekto di riba e lugá keda pendiente pa publikashon di nan Facebook i nan Instagram account pa bo haña informashon ofisial pa bo por inskribí. Danki i te un próksimo okashon.